A'hneiv oc, a'hneiv haic wuov, mbuo aengx duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou ih muonz. A'hneiv haic meih mbuo yietc zungv nduov maaih deix mbuo oix qiemx zuqc lorz Tin-Hungh nyei lingh wuonh nyei hnaangx daaih yungz mbuo nyei ziangh maengc, yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo ih muonz mbuo aengx duqv njiec daaih a'hmuangx ninh mbuo wuov norm nyomc yie buatc wuov Zanc Zou fin-saeng nyei nyomc oc, ninh nduov zorqv daaih, ninh bieqc wuov deix mienh muoz bieqc zuqc ninh nyei nyomc daaih nor, ninh mv bieqc daaih njaaux ninh mbuo. Liuz ninh mbuo bieqc daaih nor, yie hnamv hnamv wuov naaic ninh mbuo bieqc daaih naaic, ziouc naaic kuv kungx nyei naaic hnangv nor, dongh dauh nduov jang dauh mueiz, gorngv dauh mueiz muoc naaic ninh, ninh mbuox yie hnangv nor nor, gorx bieqc daaih nor zuqc dorh jienv ninh mbuo hoqc deix Ging-Sou oc nor. Naaiv yie mbienc mun oc, ih muonz naaiv gorngv waac yaac fih hnangv nyei, haiz maiv nangc, mv nangc mbui, mbui daaih maiv gorngv junh hnangv lorqc, mv zeiz mv mbui, gorngv junh oc, gorngv daaih waac maiv nangc junh nor, mbuo zoux hnyouv ndaauv deix longx muangx oc, longx muangx. Nduov a'hmuangx mbuo hoqc taux naaiv Matv^taai Sou maaih deix duqv caux jienv yie duqv yiem naaiv hoqc, mv baac ih muonz wuov deix yaac mv buatc mi'aqv. Naaiv mbuo duqv hoqc taux Matv^taai Sou da'betv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc, gorngv taux butv gomh huv baengc nyei mienh. Ziouv Yesu zorc butv gomh huv baengc nyei mienh nyei baengc. Liuz aeqv, yie mbuo gorngv taux, mangc taux naaiv Ging-Sou se buatc taux naaiv dauh mienh nyei sienx fim. Yaac Ziouv Yesu, mbuo buatc yiem naaiv Matv^taai Sou nor, Ziouv Yesu zorc daauh nzunc baengc, daauh nzunc Ging-Sou fiev, Matv^taai duqv fiev taux gorngv Ziouv Yesu zorc baengc nyei daauh nzunc oc. Liuz mv dauh mienh naaiv ninh gorngv taux, yie zuqc oix zuqc zunv daaih gorngv deix bun mbuo muangx. Ninh oix gorngv taux ninh butv naaiv nyungc gomh huv baengc naaiv, yie oix gorngv deix bun mbuo muangx. Naaiv yie mv doqc aqv, a'hmuangx yie mbuo doqc nyei aqv. Liuz aeqv, gorngv deix buatc daaih an jienv naaiv hnangv bun mbuo muangx, bun mbuo njang hnoi mbuo hiuv duqv doqc nor mbuo doqc mangc gaax oc. Naaiv dauh mienh naaiv ninh butv naaiv nyungc gomh huv baengc naaiv, a'hmuangx yie mbuo duqv gorngv taux gorngv yiem naaiv baamh gen dongh norm ziangh hoc, dongh norm qangx naaic, mv maaih ndie-sai haih zorc duqv nyungc baengc. Nyungc baengc naaic ninh butv daaih yiem naaiv ndopv oc, naaiv ndopv sin nyei zaux hmien haaix ndau yaac huv nzengc. Aeqv, butv daaih yaac mv maaih ndie zorc, mv maaih nyungc ndie zorc. Haaix dauh butv daaih nor, daaih oix zuqc biaux, biaux mingh yiem lomc, mienh mv bun yiem biauv, mienh zuqc cuotv laangz mv bun yiem laangz. Mingh taux haaix, yiem go nyei oc, leih ziepc baav ciqv fai gauh go naaic la'haaix yaac maaih nyei. Liuz ninh oix zuqc yietv buatc mienh ninh oix zuqc heuc, ninh oix zuqc heuc, maiv cing-nzengc, maiv cing-nzengc, ei ninh mbuo nyei leiz dingc daaih gorngv heuc mv cing-nzengc, mv cing-nzengc nor, eix leiz se ninh mbuo gorngv, ninh gorngv joux waac nor mienh hiuv duqv gorngv naaiv nyungc baengc naaiv se laih hlopv haic nyei baengc, ninh benx gomh huv baengc mi'aqv. Liuz mienh hiuv duqv simv ninh, hiuv duqv biaux ninh, mv nyiex mv jiex ninh. Naaiv nyungc baengc naaic haih jiex mienh nyei oc. Se gorngv jiex mingh nor, za'gengh yaac zorc mv longx. Liuz haaix dauh yaac gamh nziex, gamh nziex haic naaiv nyungc baengc. Liuz dongh naaiv dauh mienh, Ziouv Yesu ninh daaih buangh Ziouv Yesu, ninh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu, ninh sienx dingc gorngv Ziouv Yesu zorc duqv ninh nyei baengc nyei. Liuz ninh mv gamh nziex, ninh ziouc hungx jienv daaih taux, gueic jienv Yesu nyei nza'hmien gorngv, mbuox Ziouv Yesu gorngv, yiem naaiv da'faam yiemc, yiem naaiv da'nyeic yiemc wuov ninh gorngv, ninh nduov heuc gueic jienv Yesu nyei nza'hmien, ninh gorngv, Domh Gorx aah! Se gorngv meih oix nor, meih haih zorc longx yie nyei baengc. Mv dauh mienh ninh sienx, ninh nyei sienx fim oc, mbuo mangc taux se ninh nyei sienx fim. Liuz ninh sienx gorngv Ziouv Yesu haih zorc duqv ninh nyei baengc longx. Aeqv, ninh cingx daaih sienx, ninh sienx, ninh cingx ganh duqv ninh nyei baengc longx. Nqa'haav mbuo mangc jienv mingh setv mueiz wuov buatc Ziouv Yesu za'gengh tengx ninh. Yesu sung buoz maan jienv zorc longx. Zorc longx liuz ninh mbuo dongh jaax lungh ndiev naaic, meih benx yaac nor mienh mv sienx meih nyei baengc longx fai mv longx. Aeqv, meih oix zuqc maaih zorng maaih zengx oc. Liuz zorng-zengx mingh haaix, ninh mbuo mv zeiz gorngv mingh hnangv ih zanc mbuo nor mingh ndie-sai nyei biauv fai mingh haaix bun mienh mangc, bun mienh zaah, bun mienh nduov kamx fai norm lungh ndiev naaic mv zeiz. Oix zuqc mingh domh sai mienh wuov. Domh sai mienh se yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, liuc leiz Tin-Hungh nyei gong, nduov fu-sux Tin-Hungh, tengx zuangx mienh, nduov teih dorng tengx zuangx mienh, nduov yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, tengx nduov baeqc fingx, Tin-Hungh nyei baeqc fingx mienh saax uix fai tengx jiu tong caux Tin-Hungh, tengx nduov wuov baeqc fingx mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh guangc zuiz, fai nduov wuov hnangv haaix nor jiu tong taux Tin-Hungh nyei jauv la'haic. Liuz aeqv, deix domh sai mienh naaic, ninh mbuo oix zuqc mingh naaic tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo zaah, bun ninh mbuo mangc. Mangc liuz, aeqv, buatc meih nyei baengc za'gengh longx aqv nor, ninh mbuo gorngv naaic za'gengh longx mi'aqv. Aeqv, ninh mbuo zoux zorng-zengx gengh longx mi'aqv. Liuz longx mingh ninh mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo aengx oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Oix zuqc dorh ga'naaiv mingh saax uix, ei jienv ninh mbuo Mose nyei leiz. Oix zuqc Tin-Hungh dingc daaih bun Mose wuov jaax lungh ndiev maiv maaih nyungc Tin-Hungh dingc daaih bun ninh mbuo oix zuqc hnangv nor saax uix, weic zuqc Ziouv Yesu mv gaengh daaih teix lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ninh mbuo oix zuqc ei jienv leiz dorh ga'naaiv mingh ziec bun Tin-Hungh fai nduov wuov saax uix oc. Liuz ninh mbuo saax liuz uix nor, ninh mbuo duqv naaiv dauh mienh nyei baengc ninh za'gengh bun cing gorngv ninh nyei baengc gengh longx, longx mi'aqv. Liuz mingh buangh mienh wuov nzunc hnoi yaac mv gamh nziex oc. Hnangv nor, Ziouv Yesu tengx dauh mienh zorc nyei baengc se mbuo mangc buatc, da'yietv se ninh nyei sienx fim oc. Ninh nyei sienx fim ninh sienx Yesu za'gengh haih zorc. Mv baac Ziouv Yesu za'gengh mbuoqc horngh nyei Ziouv, mv maaih haaix dauh zoux duqv. Ndie-sai yaac mv maaih zorc duqv. Domh sai mienh yaac mv haih tengx ninh zorc duqv. Mv baac Ziouv Yesu tengx ninh zorc duqv. Weic naaiv mbuo buatc Ziouv Yesu za'gengh zien mbuo nyei Njoux Ziouv wuov dauh Ziouv, njoux mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh Ziouv. Mbuo cingx daaih sienx duqv ninh oc. Liuz mbuo buatc Ging-Sou zoux zorng-zengx, ih zanc mbuo nyei Ging-Sou zoux zorng-zengx daaih tengx taux mbuo. Liuz jiex mingh mbuo mangc taux wuov da'hmz mingh taux 13 yiemc wuov, aeqv, buatc yietc dauh domh baeng-bieiv nyei bou. Naaiv za'gengh mbuoqc horngh haic. Yesu yaac gorngv ninh mbuoqc horngh gau oc. Mv dauh baeng-bieiv naaiv, ninh nyei baengc naaic, maiv maaih haaix dauh haih tengx ninh zorc duqv. Ninh benx baeng-mbai nor oc, Lomaa nyei nduov wuov, mv dauh domh baeng-bieiv nyei bou naaiv ninh benx baeng-mbai nor oc. Benx baeng-mbai ninh mingh, nduov wuov ninh hnamv ninh haiz gorngv Ziouv Yesu haih zorc nyei, haih zorc duqv baengc longx. Liuz aeqv, haiz Ziouv Yesu nyei mengh sing daaih bun ninh mbuo buatc, bun ninh mbuo haiz, mv zeiz buatc oc, bun ninh mbuo haiz. Aeqv, ninh mbuo ziouc, mv dauh baeng-bieiv ziouc mbenc jienv mingh taux Ziouv Yesu wuov, lorz buatc Ziouv Yesu daaih. Nduov wuov dongh Yesu yiem wuov norm laangz, nduov wuov Kaa^be^naa^um Mungv nor, norm laangz naaiv. Liuz mingh taux naaic lorz buatc daaih liuz, lorz buatc daaih lorz buatc nduov wuov, mv dauh domh baeng-bieiv, Lomaa domh baeng-bieiv ziouc gorngv mbuox Ziouv Yesu gorngv nyei bou butv baengc daaih kouv haic. Ninh hiuv duqv gorngv Yesu haih zorc nyei. Liuz aeqv, Ziouv Yesu za'gengh nduov wuov gorngv, hnangv naaic yie oix mingh zorc meih nyei bou longx nor aeqv, mv dauh baeng-bieiv nyei sienx fim gorngv, se gorngv da'faanh meih laengz waac hnangv, liuz yie nyei baeng-bieiv naaic ninh ganh longx mi'aqv. Yie nyei bou, mv zeiz baeng-bieiv, yie nyei bou naaic ninh ganh longx mi'aqv. Nor mv dauh nduov wuov baeng-bieiv za'gengh sienx Yesu nyei waac. Ziouv Yesu laengz waac hnangv, ninh sienx gorngv ninh nyei bou naaic longx mi'aqv. Liuz aeqv, dongh jienv norm ziangh hoc nor oc, dongh jienv norm ziangh hoc nor, liuz aeqv, naaiv Ging-Sou gorngv taux dongh jienv naaic norm ziangh hoc, ninh mbuo duqv nzuonx mingh buangh ninh nyei bou gorngv, zeiz aqv, dongh norm ziangh hoc, dongh wuov Yesu laengz waac norm ziangh hoc hnangv, ninh nyei baengc longx mi'aqv. Aeqv, dongh norm ziangh hoc ninh mbuo gorngv daaih doix nzengc, dongh norm ziangh hoc mv dauh bou nyei baengc za'gengh longx mi'aqv. Liuz hnangv naaiv, Yesu mbuoqc horngh haic mv dauh baeng-bieiv nyei sienx fim. Mbuo yaac buatc mbuoqc horngh gau oc. Ninh sienx gorngv Yesu mingh taux naaic hnangv, mv zuqc mingh ninh nyei biauv aqv. Meih gunv da'faanh meih laengz waac hnangv. Yesu laengz liuz waac hnangv, ninh gorngv, yie mv puix meih zipv meih mingh nyei biauv, mv puix meih zipv mingh nyei dorngx, weic zuqc yie maaih baeng maaih bou camv haic yiem nyei ga'ndiev maengx. Yie oix zunc mbuo zoux nyungc zoux duqv nyei, mv baac yie mv puix meih mingh taux nyei biauv. Aeqv, meih yiem naaiv meih laengz waac nor, yie nyei bou longx mi'aqv. Liuz Yesu gorngv, za'gengh mbuoqc horngh haic, mv buatc haaix dauh nyei sienx fim ndongc naaiv nyei mbuoqc horngh, ndongc naaiv nyei henv oc. Liuz hnangv nor mbuo buatc taux mbuo yaac fih hnangv nyei dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, gorngv mbuo oix zuqc sienx, za'gengh sienx Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu benx doz. Ziouv Yesu benx ziangh jienv nyei Ziouv. Ziouv Yesu maiv zeiz daic nyei Ziouv. Ziouv Yesu za'gengh haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ninh benx doz wuov dauh Ziouv. Mbuo oix zuqc sienx dingc ninh. Haaix nyungc mbuo qiemx zuqc ninh, mbuo za'gengh sienx, za'gengh bangc ninh, liuz aeqv, ninh za'gengh haih tengx mbuo. Mbuo buatc naaiv. Liuz ih muonz mbuo mingh taux wuov 14 wuov yiemc yaac fih hnangv nyei, gorngv Yesu zorc mienh camv nyei baengc oc. Naaiv se maiv zeiz yietc dauh, mv deix naaiv se hnangv mbuo buatc naaiv Matv^taai Sou gorngv nor se mienh camv nyei oc. Mv baac aengx maaih Maako Sou, wuov maaih Maako Sou da'1 zaang 29 yiemc taux 34 yiemc, ninh yaac gorngv taux mv deix jauv. Se gorngv mbuo mingh mangc naaic nzutc baav naaic ninh ganh, ninh gorngv daaih ganh nyungc deix. Ninh gorngv daaih ninh ganh nduov wuov, nzutc baav gauh mengh deix, nzutc baav yaac mv nangc mengh, ninh gorngv gauh nangv deix, hnangv hmuangx mbuo gorngv nor. Liuz aengx yiem naaiv Lugaa yaac fih hnangv nyei, da'4 zaang 38 mingh taux 41 yiemc yaac gorngv taux mv norm dorngx, mv deix Yesu zorc mienh camv nyei baengc naaiv. Liuz mbuo jiez gorn oix doqc yiem naaiv mingh nor, mbuo daux gaux tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo, tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo liuz mbuo m'daaih doqc jienv mingh oc. Doqc naaiv mingh mbuo mingh, ih muonz mbuo hnamv jienv mbuo oix mingh taux 22 yiemc naaiv norm hoc-dauh fai 22 yiemc norm hoc-dauh liuz nor, mbuo dingh aqv oc. Liuz dingh muonz maaih ziangh hoc nor mbuo aengx hoqc yiem wuov 23 yiemc mingh. Naaiv norm naaiv deix i norm hoc-dauh oc. Liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Lungh zaangc nyei Ziouv, yie mbuo ceng haic meih, weic zuqc meih ziangh jienv nyei Ziouv, meih yietc liuz maanc gouv maanc doic nyei Ziouv. Yie mbuo baamh mienh meih gorngv hnangv miev nyei biangh nor, ih hnoi cuotv daaih jangx hnoi nyaux. Yie mbuo nyei seix zaangc yiem naaiv baamh gen yie mbuo haiz maaih camv haic, ziangh duqv wuov hmz luoqc cietv betv ziepc hnyangx nyei dorngx nor, yie mbuo gorngv yie mbuo gengh haiz ndaauv haic. Mv baac ei meih mangc nor, yie mbuo za'gengh nangv haic hnangv miev biangh nor, ih hnoi cuotv daaih njang hnoi nqaai mi'aqv. Ei meih gorngv, yie mbuo nyei maengc naaiv za'gengh nangv haic. Ziouv aac, meih yietc liuz ziangh wuov dauh Ziouv, meih mv daic wuov dauh Ziouv, meih maanc gouv maanc doic nyei Ziouv, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih, weic zuqc yie mbuo yiem naaiv baamh gen yie mbuo dorngc liuz zuiz, yie mbuo nyei orv sin maaih zuiz gunv jienv, yie mbuo nyei orv sin benx mv nzengc nyei sin. Weic naaiv yie mbuo oix zuqc daaih kaux meih, daaih sienx meih, yie mbuo cingx daaih duqv yie mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz ziangh jienv yiem meih. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo oix hoqc hiuv taux naaiv lingh wuonh nyei hnaangx, hoqc hiuv taux yungz yie mbuo nyei lingh wuonh nyei ziangh maengc. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov meih bieqc daaih zoux gong yiem jienv yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Meih dox meih nyei Singx Lingh yiem buangv yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, dorh jienv yie mbuo yiem naaiv hoqc yiem naaiv muangx, yaac haih duqv bieqc hnyouv duqv haiz. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo, yaac tengx jienv yie gorngv naaiv Ziouv nyei waac, bun yie gorngv nyei haih zuqc. Dongh yie ganh gorngv nyei, Ziouv meih maiv bun yie gorngv. Dongh yie gorngv daaih mv zuqc Ziouv nyei waac wuov deix, tov Ziouv dengc dangv jienv guon jienv, mv bun yie gorngv. Ziouv aac, Ziouv tengx buang jienv yie nyei nzuih, mv bun yie gorngv mingh dorngc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh norm ziangh hoc tengx jienv yie gorngv nyei haih zuqc Ziouv nyei waac, bun mv deix mienh muoz yiem naaiv muangx nyei, muangx liuz yaac bun ninh mbuo haih duqv bieqc hnyouv, yaac tengx jienv gunv njang hnoi haaix dauh duqv haiz mv deix waac, haiz mv deix Ziouv nyei doz yaac duqv bieqc ninh mbuo nyei maengc, tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo, tiuv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih nzuonx daaih lorz Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic. Naaiv norm ziangh hoc yie mbuo fungx bun Ziouv Yesu dorh yie mbuo yiem naaiv hoqc naaiv douc Ging-Sou nyei waac, yiem naaiv Matv^taai fiev nyei fienx, yiem naaiv da'8 zaang nyei fienx, yiem naaiv 14 yiemc mingh taux 22 yiemc. Yie mbuo oix muonz oix hoqc taux naaiv deix Ziouv, naaiv deix Ziouv nyei doz. Tov Ziouv Singx Lingh norm ziangh hoc zoux gong yiem yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, dorh yie mbuo duqv muangx duqv haiz liuz, bun yie mbuo haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo fungx bun Ziouv dorh yie mbuo norm ziangh hoc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv mangc oc. Yiem naaiv 14 mingh taux 22 yiemc. Naaiv se mbuo doqc yiem naaiv maaih i kang oc. Maaih kang se gorngv taux mienh oix gan Yesu zoux sai-gorx nyei jauv. Liuz maaih kang nor benx hnangv gorngv, wuov, zorc baengc nyei jauv oc. Da'hnangv jangx mbuo buatc wuov, yiem wuov da'1 yiemc mingh taux 13 yiemc wuov nyei jauv nor, zorc baengc nyei jauv. Mv baac mv nzunc hnoi naaiv Ziouv Yesu zorc mienh camv nyei baengc. Liuz mbuo buatc taux zorc baengc nyei jauv Ging-Sou yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac, yiem naaiv biei buonv kuv fienx sou naaiv gorngv camv nyei Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, fai zorc baengc nyei jauv maaih camv nyei yiem naaiv. Liuz ih jaax nyei mienh, maaih jauv, maaih ziex jauv mienh ninh mbuo sienx nyei ziex nyungc, ninh mbuo tiuv, maaih deix tiuv daaih gorngv, ninh mbuo Ziouv Yesu maiv zorc mbuo nyei baengc. Ninh mbuo yaac haih maaih gorngv hnangv nor. Maaih deix yaac zorqv naaiv deix jauv daaih longc gorngv Ziouv Yesu paaiv, Ziouv Yesu, dongh wuov ninh mbuo daux gaux, maaih ziangh hoc ninh mbuo daux gaux liuz, baengc za'gengh longx. Wuov deix mienh ninh mbuo ziau wuov zorqv daaih tiuv ninh mbuo nyei eix, tiuv ninh mbuo nyei eix gorngv, aaux Ging-Sou nyei waac daaih gorngv, Ziouv Yesu paaiv ninh tengx mienh daux gaux, zorc mienh nyei baengc. Hnangv nor maaih deix naaic hnangv nor. Liuz, ih zanc mbuo buatc taux naaiv, mbuo oix zuqc jiex hnyouv maaih camv nyungc nyei. Mbuo mangc buatc Ging-Sou naaiv, Ziouv Yesu zoux duqv hnangv, mbuo mv zoux mv duqv. Mbuo kungx daux gaux, mbuo kungx heuc Ziouv Yesu zoux hnangv, mv zeiz mbuo baamh mienh zoux duqv nyei jauv oc. Yie gorngv deix bun mbuo bieqc hnyouv hnangv nor. Liuz yiem naaiv 14 yiemc naaiv mbuo doqc muangx gaax oc. Yiem naaiv sou-pin nor yiem 1412 wuov pin oc. Sou-pin yiem 1412 wuov pin. Yiem nitv jienv naaic, naaiv maengx naaiv oc. Mv maengx mv bung naaiv. Yiem naaiv bung oc. Yiem yie naaiv mbuo mangc yie hnangv nor, mbuo buatc yie hnangv nor naaiv nyei buoz naaiv se yiem mbiaauc wuov bung. Dongh jiex mingh mv bung naaiv oc. Cuotv naaiv bung naaiv. Liuz aeqv, dongh wuov pin sou hnangv mv baac ninh yiem jiex mv bung naaiv oc. Liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc. Taux naaiv ninh gorngv taux haaix nyungc? Mbuo mangc taux yiem naaiv 14 yiemc ninh gorngv, Yesu bieqc Bide nyei biauv, buatc Bide nyei maa-diev oc, butv baengc sin jorm nyei, buix jienv wuov coux. 14, 15, Yesu maan ninh nyei buoz, sin ziouc laangh mi'aqv. Ninh ziouc jiez sin daaih fu-sux Yesu. 16, lungh maanz-hmuangx maaih mienh dorh zuqc mienv muoqv nyei mienh camv nyei daaih lorz Yesu. Yesu gorngv nduqc joux waac hnangv, ziouc zunc mienv cuotv nzengc mi'aqv. Dauh dauh nyei baengc yaac zorc longx nzengc. 17, ninh hnangv naaiv zoux weic bun ninh zoux nyei sic cuotv daaih doix douc waac mienh, I^saa^yaa, gorngv nyei waac. I^saa^yaa gorngv, Ninh ndaam yie mbuo nyei baengc tongx, yaac teix yie mbuo nyei zeqc naanc. Naaiv, mbuo buatc taux yiem naaiv mbuo aengx doqc mingh taux wuov ga'ndiev 18 yiemc mingh oc. Doqc yangh 18 yiemc mingh taux nzengc mingh oc. 18 wuov, Yesu buatc mienh camv nyei, mienh camv weih gormx ninh, ziouc mbuox sai-gorx mbuo dorh ninh jiex wuov ngaanc ziqc kuaaiv-dorn. Wuov zanc maaih dauh njaaux leiz nyei fin-saeng daaih lorz Yesu. Ninh gorngv, Fin-Saeng aah! Maiv gunv fin-saeng mingh haaix, yie oix gan meih mingh aqv. 20, Yesu gorngv mbuox ninh, Hieh juv maaih mbaengx-kuotv yiem, norqc yaac maaih lauz, mv baac yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maiv maaih dorngx bueix hitv kuonx. 21, aengx maaih dauh sai-gorx mbuox Yesu, Domh Gorx aah! Yie tov mbuox meih, tov nzuonx mingh biopv yie nyei die ndaangc. 22, Yesu dau, Sueih janx-daic ganh biopv ninh mbuo ganh nyei janx-daic aqv. Gan jienv yie daaih maah! Naaiv mbuo mangc taux naaiv maaih i kang nyei jauv. Da'yietv kang mbuo mangc taux yiem 14 mingh taux wuov 17 yiemc, se gorngv taux zorc baengc nyei jauv. Zorc baengc nyei jauv yiem naaiv mbuo buatc taux mv kang nor mbuo sienx gorngv Bide naaic se benx yietc dauh Yesu nyei sai-gorx, dongh ninh ginv daaih weic fu-sux caux Ziouv Yesu zoux gong. Liuz aeqv, ninh nyei maa-diev oc, ninh mbuo mingh taux naaic ninh nyei maa-diev nyei biauv, m'dauh Bide nyei maa-diev nyei biauv. Liuz aeqv, buatc m'dauh ndau wuov Bide nyei maa naaic bueix jienv coux mv longx, sin jorm. Naaiv dauh yaac maiv zeiz gorngv Ziouv Yesu, maiv zeiz ndau wuov, meih gunv zorqv wuov norm ga'naaiv gaanx daaih bie, mv maaih youh nyei. Liemh diuh hlang dorh jienv daaih gaax. Ziouv Yesu ndau wuov, naaiv dauh naaiv maiv mbuo buatc taux nor mv zeiz ninh nyei, ninh ganh, ninh mingh heuc Ziouv Yesu daaih tengx, mv baac Yesu buatc ninh nyei baengc hnangv nor. Daaih zorqv duqv deix yangh naaiv daaih gamh naaiv, zorqv daaih gamh naaiv. Zorqv naaiv. Zuov diqv dien oc, nyei điện thoại youh nzengc aqv oc. Meih gamh jienv ndau. Wuov nor nduqc nyei. Yie mbuo daaih, yie daaih mv sanc youh nor, youh nzengc aqv. Mbaaux daaih youh nzengc aqv. Liuz mbuo buatc taux ninh, ndau wuov, ninh hiuv duqv gorngv mbuo mangc mv norm dorngx naaiv, Bide nyei maa-diev naaic, yie oix naaic joux meih mbuo. Yie doqc liuz yie naaic oc. Yiem naaiv 14 yiemc naaiv ninh gorngv, 15 yiemc naaiv, Yesu maan ninh nyei buoz, sin ziouc laangh mi'aqv. Ninh ziouc jiez sin daaih fu-sux Yesu. Naaiv mbuo buatc taux tengx haaix nyungc mbuo? Mbuo se gorngv Yesu zorc mbuo nyei baengc longx daaih nor, mbuo hnangv nor zoux. Yie oix naaic joux mbuo oc. Se gorngv mbuo haih dau nor, mbuo tengx jienv yie dau. Yie ndau wuov caux meih mbuo lomh nzoih caux jienv meih mbuo doqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou nor, yie oix maaih naaic oc. Maaih naaic se gorngv mbuo mv haih dau nor, yie dau daaih nor, mbuo oix zuqc haih tengx duqv meih mbuo nyungc aqv. Eix leiz se yie naaic mv joux waac naaiv, yie ganh yaac duqv mienh naaic yie nor, yie daaih mbenc hnyouv daaih gorngv muangx gaax ninh, ninh gorngv haaix nyungc, muangx gaax ninh mbuo bieqc hnyouv naaic haaix nyungc. Liuz mv naaic naaic gorngv jienv mingh hnangv nor, gorngv liuz ziouc wuov nzengc mi'aqv. Muangx jienv mingh jiex mingh mi'aqv. Liuz yie naaic nyei jauv naaic daaih bun meih mbuo ging hnyouv daaih, zorqv meih mbuo nyei hnyouv daaih zipv Ziouv nyei waac, zipv Ziouv nyei waac yiem norm ziangh hoc. Liuz yie oix naaic naaiv se weic naaiv se gorngv dongh meih mbuo mv haih dau nor, yie dau mbuox meih mbuo, yie gorngv mbuox meih mbuo oc. Se gorngv Ziouv Yesu njoux meih cuotv daaih, meih oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo buatc taux Bide nyei maa-diev hnangv nor zoux, jiez sin daaih zoux nyungc. Ninh jiez sin zoux nyungc. Ninh jiez sin daaih fu-sux Ziouv Yesu. Maaih haaix nyungc eix leiz tengx taux mbuo mv norm ziangh hoc, dongh ih zanc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo mv maaih Ziouv Yesu yiem naaiv, mv maaih Ziouv Yesu yiem naaiv tengx bun mbuo fu-sux nor, mbuo hnangv nor zoux. Mbuo zoux haaix nyungc? Se gorngv Ziouv Yesu njoux meih cuotv daaih, Ziouv Yesu guangc meih nyei zuiz, Ziouv Yesu mv longc meih nyei zuiz, Ziouv Yesu heuc meih fu-sux ninh yiem ninh nyei gong oc. Mv gunv dongh meih haih zoux nyei, Ziouv Yesu heuc meih, Ziouv Yesu zorc meih nyei baengc longx, Ziouv Yesu njoux meih nyei lingh wuonh cuotv daaih, mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo oix zuqc longc hnyouv daaih lorz fu-sux Ziouv Yesu nyei gong, weic douc Ziouv Yesu nyei waac, tengx Yesu zoux zorng-zengx. Maiv haaix nyungc mv baac mbuo haih gorngv Tin-Hungh nyei waac. Mv haih gorngv mv baac haih mingh gorngv mbuox mienh gorngv, yie sienx Ziouv Yesu, yie duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu njoux yie cuotv daaih, yie mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Yie mv zuqc mingh zoux mienv nyei nouh. Yie benx Yesu nyei mienh. Yie a'hneiv njien-youh haic, weic zuqc yie duqv Yesu njoux yie cuotv daaih, maiv zuqc ndortv deic nyuoqc douz zieqc nyei dorngx. Mbuo haih gorngv naaiv joux bun mienh haiz. Gorngv dongh mv joux naaiv Yesu nyei kuv fienx weic fu-sux Yesu nyei gong, douc Yesu nyei kuv fienx, tengx Yesu zoux zorng-zengx. Se gorngv Yesu zorc meih nyei baengc longx, meih gorngv, Ziouv Yesu za'gengh zorc duqv yie nyei baengc longx. Zorc duqv yie nyei baengc longx. Yie za'gengh haiz a'hneiv gau, Yesu zorc yie nyei baengc longx daaih. Yie za'gengh oix fu-sux Yesu. Hnangv nor oc. Naaiv Bide nyei maa nyei nyungc zeiv se mbuo buatc taux dongh naaiv, aeqv, bun mbuo hiuv duqv gorngv Yesu za'gengh zorc ninh nyei baengc longx daaih. Ninh hiuv duqv Yesu nyei en-zingh hlo haic, ninh jiez sin daaih mbenc fu-sux Ziouv Yesu. Fu-sux mbuo norm ziangh hoc Ging-Sou mv gorngv mengh. Hnangv se gorngv mbuo mingh doqc Lugaa Sou fai Maako Sou nor, hnamv daaih nziex ninh gorngv gauh mengh deix, mv baac mbuo mv maaih ziangh hoc mbuo mv mingh doqc aqv. Liuz mbuo gorngv taux naaiv oc. Liuz, lungh maanz-hmuangx deix Yesu jiex mingh wuov, Yesu maaih mienh dorh zuqc mienv muoqv nyei mienh camv nyei daaih lorz Yesu. Yesu gorngv nduqc joux waac hnangv. Mbuo buatc mbuoqc horngh haic, Yesu gengh haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei. Mienh camv nyei dorh jienv baengc mienh daaih taux wuov daaih, Ziouv Yesu gorngv haaix nyungc? Yesu hnangv mbuo nor sung buoz daaih daux gaux gorngv camv nyei fai? Yesu mv gorngv haaix nyungc. Yesu kungx gorngv nduqc joux waac hnangv. Mbuo mv nduov naaiv mbuo mingh doqc wuov, hnangv jangx mbuo gorngv Lugaa Sou fai Maako Sou nor nziex ninh gorngv taux Yesu gorngv, Meih mbuo nyei baengc longx maah! Aeqv, mv baac mbuo mv buatc, mv gaengh mingh doqc nor mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh gorngv. Mv baac mbuo buatc Yesu gorngv joux waac, ninh gorngv nduqc joux waac hnangv nor, mbuo hnamv daaih gorngv, Meih sienx yie zorc meih nyei baengc longx, yie oix zorc meih nyei baengc longx fai? Meih nyei baengc longx daaih maah! Hnangv nor hnangv, mv deix mienh nyei baengc yietc zungv longx nzengc aqv. Ninh gorngv, Meih mbuo nyei baengc longx maah! Meih, fai ninh gorngv, naaiv ninh gorngv zunc mienv cuotv orqc. Zunc mienv cuotv ninh gorngv, nziex ninh gorngv, ninh aengx gorngv, Naaiv deix mienv cuotv meih mbuo mingh, fai mbuo mv zuqc nzauh aqv, mienv cuotv mbuo mi'aqv. Mbuo Ging-Sou mv gorngv hnangv naaic, mv baac mbuo gorngv taux gorngv, mbuo gorngv nduqc joux waac hnangv nor, mbuo hnamv daaih nor nziex ninh gorngv nduqc joux gorngv, Meih mbuo nyei baengc longx fai mienv cuotv meih mbuo mi'aqv. Mbuo sienx gorngv hnangv nor. Liuz aeqv, naaiv deix mienh nyei baengc yietc zungv longx nzengc. Naaiv mbuo buatc taux Yesu zoux nyei jauv za'gengh mbuoqc horngh haic. Mbuo oix zuqc sienx gorngv Yesu gengh haih zoux duqv nyungc-nyungc zorc duqv mbuo nyei baengc nyei. Mbuo mv dungx ndo wuov gorngv maaih nzutc nzutc baav mbuo nyei hnyouv heng daaih hnangv a'hmuangx yie mbuo gorngv taux, mbuo nyei hnyouv heng daaih nyei ziangh hoc, mbuo nyei sienx fim mau daaih nyei ziangh hoc, mbuo gorngv, Aav, naaiv mienv haih tengx yie hnangv, Yesu mv haih tengx. Mbuo daux gaux camv nyei, haiz Ziouv Yesu mv tengx gaengh tengx mbuo zorc mbuo nyei baengc nor, mbuo ziau naaic gorngv, Naaiv Yesu nziex maiv zeiz, maiv tengx yie. Zien nor mbuo mangc naaiv Ging-Sou naaiv, camv norm dorngx nyei njaaux taux mbuo, za'gengh zien Yesu haih zorc duqv mbuo nyei baengc. Maiv zeiz Yesu mv haih zorc. Mv baac cuotv liuz maaih mbuo nyei, mbuo sienx fai maiv sienx, sienx fai mv sienx, mv baac aengx maaih yietc nyungc gorngv, mbuo nyei, mbuo baamh mienh naaiv mbuo kungx oix naaic nyungc hnangv, liuz oix mbuo nyei baengc longx hnangv. Mv baac ndo wuov, Ziouv Yesu buatc naaic mv gaengh hnangv nor. Maaih nzutc baav naaic mbuo mv gaengh goiv hnyouv daaih sienx ninh. Nzutc baav naaic mbuo zungv oix, mbuo tov ninh tengx mbuo zorc baengc fai tov ninh bun haaix nyungc mbuo, mbuo zungv mv gaengh oix wuov nyungc. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo haiz hnangv jangx mbuo oix deix nyei, aengx mbuo tov, mv baac naaic mbuo nyei eix maiv zeiz Ziouv Yesu nyei eix. Mbuo haaix zanc haiz yie daux gaux, yie gorngv, oix zuqc ei Ziouv nyei za'eix tengx. Dongh mv deix mienh muoz nyei baengc naaiv oix zuqc ei Ziouv nyei za'eix tengx, maiv zeiz ei yie mbuo baamh mienh nyei za'eix. Yie mbuo baamh mienh mv haih zoux mv cuotv haaix nyungc, kungx meih Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv haih zoux cuotv. Yie mbuo naaiv zoux mv cuotv haaix nyungc. Yie mbuo kungx jouh, yie mbuo kungx tov hnangv. Yie mbuo tov nyei naaic horpc nyei nor meih gunv bun aqv. Hnangv mv horpc naaic yie mbuo mv haih aapv meih. Mbuo naaiv mv haih aapv, weic zuqc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Se gorngv mbuo aapv ninh tengx mbuo nor, ninh benx mbuo nyei bou, ninh benx mbuo nyei nouh hnangv. Mbuo aapv ninh tengx mbuo. Maaih yie haiz maaih ndo wuov jauv mienh muoz, maaih jauv ndo wuov mienh nor, Ninh mbuo daux gaux, ninh mbuo tov Ziouv tengx ninh mbuo nyei ziangh hoc ninh mbuo gorngv waac hlo nyei, gorngv daaih hnangv aapv jienv Ziouv Yesu tengx nor. Ninh mbuo daaih gorngv, Tov Ziouv meih oix zuqc tengx yie mbuo, tengx yie zorc naaiv baengc, tengx yie zoux nyungc, tengx yie zoux nyungc. Daaih gorngv jienv daaih heuc hnangv naaic hnangv, mv maaih gorngv, Ziouv aah, tov meih ei meih nyei za'eix. Yie mbuo oix zoux naaiv, oix zoux wuov, mv baac oix zuqc ei meih nyei za'eix. Mv zeiz hnangv nor. Oc, dongh nyungc mienh naaiv ninh mbuo aapv Ziouv nor, Ziouv maiv zeiz zoux mbuo nyei Ziouv. Ziouv zoux mbuo nyei nouh, mbuo zunc ninh hnangv. Oc, hnangv nor. Aeqv, mbuo oix zuqc ei Ziouv nyei eix, tov Ziouv tengx mbuo. Oc, Ziouv Yesu, mbuo buatc taux Ziouv Yesu gengh zoux duqv nyungc-nyungc nyei. Maaih nzunc baav naaic mbuo tov nyei ziangh hoc, hnangv jiex gorngv nor, mbuo tov nyei naaic ninh maiv gaengh zuqc ninh nyei eix. Oc, liuz jiex mingh naaiv kang se yietc nyungc jauv mbuo gorngv taux nyei se zorqv daaih longc. Yie zorqv daaih longc aqv, mv zeiz aav dangh nor mbuo mingh nor mbuo la'kuqv mingh oc. Naaiv kang jauv maaih i nyungc tengx mbuo. Naaiv douc Ging-Sou naaiv oc, naaiv yiem naaiv 14 mingh taux 17 yiemc naaiv maaih i nyungc jauv tengx mbuo dorh daaih longc. Yie buatc nor se maaih hnangv nor. Da'yietv nyungc, mbuo buatc taux mbuo duqv Yesu njoux mbuo nyei maengc, fai zorc mbuo nyei baengc longx, fai njoux mbuo cuotv daaih, mbuo oix zuqc longc mbuo nyei maengc daaih weic fu-sux Ziouv Yesu, hnangv Bide nyei maa-diev nor, weic fu-sux Yesu. Liuz da'nyeic nyungc, mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu za'gengh haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei Ziouv, haih zorc duqv, haih zutc duqv mienv cuotv. Mbuo mv gamh nziex mienv, weic zuqc mienv, mbuo sienx liuz Yesu nor, mienv mv haih hoic duqv mbuo, weic zuqc meih za'gengh oix zuqc, meih oix zuqc za'gengh sienx, meih oix zuqc za'gengh sienx Ziouv Yesu za'gengh haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei Ziouv, meih cingx daaih haih duqv hingh mienv. Mbuo nyei maengc ih muonz mbuo dorh daaih longc yiem mv douc naaiv se hnangv nor oc. Da'yietv nyungc, mbuo duqv Yesu njoux mbuo cuotv daaih, mbuo oix zuqc fu-sux mbuo nyei Ziouv. Mbuo benx Ziouv nyei bou, Ziouv nyei naamh nyouz, mbuo oix zuqc fu-sux Ziouv. Liuz da'nyeic nyungc, mbuo sienx gorngv Ziouv Yesu se maanc ziouv nyei Ziouv, haih zutc duqv mienv cuotv nyei. Mbuo mv gamh nziex taux mienv oc. Hnangv nor, liuz mbuo mingh taux da'18 yiemc naaiv, norm hoc dauh se gorngv taux mienh oix gan Ziouv Yesu zoux sai-gorx. Zoux sai-gorx naaiv joux waac se hnangv jang oix zuqc dongh naaiv deix naaiv ninh mbuo gorngv taux naaiv mbuo mienh nor mbuo oix zuqc bietv, mbuo Iu-Mienh nyei leiz nor mbuo bietv oc. Mbuo oix zuqc maaih wuov dauh mienh daaih nduov bietv njaaux mbuo fai bun fatv bun haaix nyungc mbuo daaih nor mbuo heuc sai-gorx. Liuz aeqv, sai-gorx caux sai-diex. Mv baac yiem naaiv Ziouv Yesu naaiv ninh mv zeiz hnangv nor. Ziouv Yesu nyei jauv naaiv ninh mv zeiz hnangv nor, mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc oc. Naaiv ninh benx daaih hnangv gorngv nduov muangx fai za'gengh gan jienv Yesu mingh buatc Yesu zoux, Yesu njaaux, Yesu dorh jienv ninh mbuo ziex hlaax nyieqc fai ziex laaic lauh nyei, ninh mbuo buatc ninh mbuo hiuv, ninh mbuo zien-zien nyei hiuv duqv Ziouv Yesu zoux nyei jauv-louc. Liuz aeqv, ninh Ziouv Yesu heuc zoux sai-gorx. Yiutai Mienh nyei ziangh hoc ndaangc maengx wuov mbuo mangc loz-ngaengc waac wuov mv gaengh buatc gorngv taux sai-gorx mv joux waac. Yiem naaiv siang-ngaengc waac cingx daaih buatc Yesu gorngv taux ninh nyei sai-gorx oc. Liuz mbuo mingh mangc taux nyei eix leiz se yiem naaiv 18 yiemc naaiv mbuo buatc taux ninh mingh, ninh mingh nyei mingh gau ninh buangh zuqc dauh haaix nyungc? Buangh zuqc haaix dauh? Mbuo buatc taux yiem naaiv, Yesu buatc mienh camv weih gormx ninh, ziouc mbuox sai-gorx mbuo dorh ninh jiex wuov ngaanc ziqc kuaaiv-dorn. Ziqc kuaaiv-dorn naaiv I^saa^laa^en Deic-Bung naaiv, ninh maaih i norm kuaaiv. Yie oix gorngv deix bun mbuo muangx. Ninh maaih i norm kuaaiv, mv jiex maaih norm ninh mbuo heuc kuaaiv-dorn, wuov ndiev maaih norm ninh heuc domh kuaaiv fai kuaaiv-daic. Liuz wuov norm gauh hlo. Aeqv, ninh mbuo nyei deic-bung naaic maaih yietc diuh ndaaih gan mbu'ndongx cuotv ndiev mingh, ninh mbuo heuc Jor^ndaen Ndaaih. Aeqv, ninh benx i norm kuaaiv daaih oc, benx i norm domh njang hlo nyei. Wuov jiex norm naaiv wuom cuotv daaih nor benx norm njang nor ninh mingh hitv deix nor ninh aengx maaih jauv cuotv daaih aengx mingh nyei. Aeqv, njiec taux wuov ndiev norm naaiv mv maaih mi'aqv, daic mi'aqv, dingh wuov mi'aqv, wuom mv cuotv wuov ndiev. Mv baac wuom naaic ninh ziouc wuov dingh naaic mi'aqv. Liuz Tin-Hungh nyei zoux nyei gong nor ninh mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo gorngv norm dorngx naaic se wuom faaux gu'nguaaic hnangv, ninh mbuo mangc mv maaih kuotv njiec ga'ndiev. Liuz naaiv norm kuaaiv se yiem wuov I^saa^laa^en Mienh nyei wuov jiex wuov bung oc, benx Gaa^li^li Kuaaiv. Ninh mbuo heuc Gaa^li^li Kuaaiv nor oc, kuaaiv-dorn naaiv oc. Jiex wuov ngaanc ziqc kuaaiv-dorn se Ziouv Yesu jiex norm kuaaiv, norm kuaaiv-dorn naaic, ninh mbuo gan nzangv jiex wuov ngaanc maengx mingh, liuz jiex wuov ngaanc bung mingh. Liuz nduov wuov ninh buangh zuqc wuov deix mienh oc. Yiem naaiv 19 yiemc wuov, ninh gorngv wuov zanc maaih dauh njaaux leiz nyei fin-saeng. Njaaux leiz nyei fin-saeng se benx yietc dauh fin-saeng njaaux ninh mbuo nyei leiz, fai hnangv mbuo nyei janx-zei nyei waac nor nziex gorngv taux nduov wuov, ninh mbuo benx hnangv 律师 fai oc, fai nduov wuov, ninh mbuo nyei 讲师 fai haaix nyungc wuov oc. Hnamv daaih nor benx 讲师 lorqc, 讲师 nyei mienh lorqc. Dongh dauh mienh naaic ninh daaih nduov wuov daaih lorz Yesu oc. Ninh daaih lorz Yesu, ninh haiz gorngv mienh gorngv duqv Yesu mbuoqc horngh haic oc. Ziouv Yesu zorc baengc fai Ziouv Yesu yaac haih zoux duqv ziex nyungc nyei jauv. Liuz ninh haiz mbuoqc horngh haic, ninh daaih lorz. Ninh benx yietc dauh fin-saeng mv baac ninh daaih lorz Yesu oc. Ninh daaih lorz seix, ninh daaih lorz ninh oix gan Yesu fai? Mbuo mangc buatc ninh mv zeiz gan Yesu. Ninh daaih lorz naaic, ninh daaih lorz oix seix mangc gaax Yesu nyei jauv se hnangv haaix nor oc. Se gorngv ninh gan jienv Yesu mingh nor hnangv haaix nor, aengx nziex ninh duqv mengh gauh hlo deix nyungc mv bei oc. Naaiv mbuo buatc taux ninh nyei jauv se hnangv nor. Liuz aeqv, naaiv dauh fin-saeng ninh gorngv ninh daaih taux nor, ninh aengx naaic Yesu, ninh daaih lorz Yesu nor, ninh gorngv taux, ninh gorngv, Fin-saeng aah! Ninh yaac heuc Yesu zoux fin-saeng oc. Fin-saeng aah! Maiv gunv fin-saeng mingh haaix, yie oix gan meih mingh oc. Aeqv, Yesu mangc buatc wuov dauh mienh nyei hnyouv naaic, mbuo mangc buatc Yesu dau naaiv ninh buatc hnangv jangx ninh mv zeiz gorngv zien oix gan Yesu mingh. Liuz Yesu cingx daaih dau hnangv nor. Yiem naaiv 20 wuov yiemc wuov ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox ninh, Hieh juv maaih mbaengx-kuotv yiem, norqc yaac maaih lauz, mv baac yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maiv maaih dorngx bueix hitv kuonx. Ziouv Yesu gorngv, Yie mv maaih biauv, yie mv maaih hnangv meih nor maaih biauv, yie mv hnangv ganh dauh nor maaih biauv. Meih gan jienv yie mingh nor oix zuqc kouv nyei oc, oix zuqc kouv nyei. Norqc ninh dorh norqc daaih beiv, norqc yaac maaih lauz yiem oc. Nduov wuov hieh juv yaac maaih mbaengx-kuotv bingx nyei. Ninh baamh mienh nyei dorn, ninh njiec daaih benx baamh mienh. Yie meih buatc jienv yie naaiv se yie benx baamh mienh nyei, yie benx baamh mienh nyei orv sin. Yiem naaiv caux jienv meih, mv baac yie mv maaih biauv, mv maaih dorngx yiem. Yie nyei dorngx naaiv, yie zoux jienv gong mingh, zunh jienv Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh. Yie tengx Tin-Hungh zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh hnangv. Zoux taux yie daic nyei ziangh hoc yaac mv maaih dorngx yiem. Aeqv, se gorngv meih gan jienv yie mingh nor, mingh taux haaix ndongc haaix kouv, meih oix zuqc gan jienv yie mingh. Liuz, se gorngv meih laengz duqv nor, meih gunv gan jienv yie mingh aqv. Mbuo buatc taux naaiv, Ziouv Yesu gorngv, Hieh juv yaac maaih dorngx yiem, norqc yaac maaih lauz yiem, mv baac yie, baamh mienh nyei dorn, mv maaih dorngx yiem, maiv dorngx hitv kuonx, liemh bueix hitv kuonx zungv mv maaih dorngx. Nyei eix leiz se oix zuqc kouv, oix zuqc siouc kouv, oix zuqc buangh kouv, oix diev kouv oc. Liuz aeqv, naaiv dauh ninh aengx maaih dauh wuov, ninh nyei sai-gorx, Ziouv Yesu nyei sai-gorx oc. Yiem 21 wuov ninh gorngv, aengx maaih dauh sai-gorx mbuox Yesu, Domh Gorx aah! Yie tov nzuonx mingh biopv dangh yie nyei die ndaangc. Ninh gan jienv Yesu mingh gorngv ninh haiz kouv fai? Maaih ziangh hoc mbuo gan jienv mingh mbuo haiz kouv nyei oc. Liuz, ninh tov Yesu gorngv, Yie nzuonx mingh biopv dangh nyei die, nyei die daic mi'aqv. Ziouv Yesu hnangv nor gorngv. Yesu gorngv, Yesu dau, Sueih janx-daic ganh biopv ninh mbuo aqv, ninh mbuo ganh aqv. Ninh mbuo ganh nyei janx-daic aqv. Gan jienv yie daaih maah! Maaih leiz taux gorngv, sueih binc aqv. Maaih mienh liuc leiz nyei, meih oix zuqc gan jienv yie mingh, zoux taux meih qiemx zuqc zoux nyei gong, dongh yie paaiv bun meih zoux nyei gong, meih oix zuqc gan jienv yie mingh. Hnangv naaiv nor mbuo buatc taux yiem naaiv aengx maaih i nyungc jauv tengx mbuo yiem mv yiemc naaiv oc. Mbuo buatc taux da'yietv nyungc, mbuo daaih lorz Yesu, mbuo mv zeiz daaih gorngv seix mangc gaax, dongh hnangv dauh fin-saeng nor, seix mangc gaax oc. Yesu hiuv duqv mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Yiem naaiv mbuo buatc taux longc jienv jiex da'yietv nyungc mbuo seix nor, Ziouv Yesu ninh hiuv nzengc mbuo. Ziouv Yesu ninh benx singx doz, ninh benx doz, ninh benx maiv zeiz hnangv mbuo benx mbuo baamh mienh nor, mbuo buatc, mbuo haiz, mbuo hiuv, mbuo buatc liuz mv baac mbuo haiz liuz mv baac mbuo corc haih la'kuqv. Baac Ziouv Yesu ninh maiv zuqc maiv zuqc haiz, yiem meih nyei hnyouv hnamv cuotv hnangv. Ninh hiuv duqv meih nyei oc. Mbuo hiuv, mbuo buatc lukc jienv taux mbuo yiem mbuo, se mbuo daaih lorz Ziouv Yesu, mbuo maiv zeiz daaih seix Yesu. Mbuo daaih lorz Yesu, mbuo za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv nyei lorz, ziepc zuoqv hnyouv nyei gan Yesu. Liuz, da'nyeic, mbuo buatc taux ninh nyei sai-gorx, mbuo nyei nyungc zeiv njaaux taux mbuo, mbuo oix zuqc sienx Ziouv Yesu zoux nyei gong, mbuo oix zuqc gan jienv Yesu mingh. Se gorngv Yesu paaiv gong bun mbuo, mbuo duqv zipv Yesu nyei gong fu-sux haaix nyungc, mbuo oix zuqc zoux jienv mingh. Mbuo maiv dungx fin nqaang, mv dungx daaux nqaang. Mbuo mv dungx daaux nqaang. Mbuo oix zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh hnangv. Oix zuqc hungx jienv Yesu paaiv nyei gong bun mbuo zoux jienv mingh hnangv. Naaiv yietc nyungc jauv njaaux taux mbuo oix zuqc fu-sux jienv mbuo nyei Ziouv mingh, longc mbuo nyei maengc weic zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Mbuo mv maaih ziangh hoc daaux nqaang. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo mv maaih ziangh hoc daaux nqaang. Mbuo oix zuqc gan jienv Yesu mingh taux daauh taux mueiz. Naaiv mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih muonz mbuo duqv hoqc nyei maaih i nyungc mv baac maaih biei joux waac daaih tengx taux mbuo, bun mbuo haih yiem naaiv seix zaangc haih zoux duqv horpc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, yaac gan duqv longx, gan duqv horpc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz mbuo aengx buangh jiex oc, yiem da'nyeic muonz Ging-Sou nyei waac. Hnangv nor mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Norm ziangh hoc mbuo daux gaux weic naaiv Ging-Sou, weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv mbuo hoqc, mbuo gorngv nyei, maaih nzunc baav yie gorngv dorngc, maaih nzunc baav meih mbuo bieqc hnyouv dorngc. Hnangv naaic mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo zorc longx daaih, zorqv ninh nyei Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv njaaux mbuo dongh wuov norm dorngx. Ging-Sou haiz, mbuo haiz Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, o, haih tengx duqv yie norm dorngx nor, naaic Singx Lingh dorh mbuo, mbuo haih ei jienv naaic zoux duqv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux liuz mbuo daaih daux gaux weic mbuo nyei baengc jauv nyei jauv la'haic oc.